Nam mite, jani SO groups KZC chule eimi MLS ho Guwahati muna aga kihounau le Manipur a popular government kitundohna ding thu hi mipi lungop khaina tampi ahung umdoh tan. Hiche ho thu ho le Esan ten thusoh ahin bolna ho hi tuni in gasei khom u hite. January date 13 ni a Guwahati muna SO groups Kuki Zo Council chule Kuki Zo MLS ho cheng chun Kuki Zo chate maban ding gelkhohna jal in Guwahati muna kikhopkhomna ana nei uvin. Hiche akikhopkhomnau thu hi thusoh masa ho akisei dungjuiyin SO groups hon ahin som uva, amaho a kona akikhop dan uvin ahung kiseiyin. Chule Government of India Ministry of Home Affairs in thupeh anei uva, akikhopsah dan uvin jong speculation jong ana um in ahi. Ahin akon akikhopsah u chu hitale, jani chun ahung kikhomdoh tauvin, thusoh in asei dungjuiyin political dinmun ho seitoh dinga kikhom ahiuvin aseiyin ahi. Amahon akikhopkhomnauva asei thupi pen u chu September 2023 a political demand chungchanga lekha ana kipehna thu chule kum ni le keh sunga ethnic violence um jing, community ho kitarget jingna, chule demographic le administrative separation chungchang thu ho a kihoulimkhomna ana nei uvin ahi. Thulhun in aseina a chun, kikhom cheng hon Central Government koma aganna thei lamtah a Kuki Zo chate dinga political settlement bolgan thei dinga Union Territory with Legislature semdoh loi hisah ding chule land ownership thu a constitutional safeguard bolpeh hiding. Hiche chungchon a chun tuchung Manipur Government Legislative Assembly ho phat kichai kah a hi negotiated settlement chu soikai ahi a, bolchaisa ahi theina dinga jong kihoulhahna ana nei uvin ahi. Chukit le state government tundohna ding thu a ahung kitungdoh ding government thah hin sem penpen in Union Territory with Legislature hi time bound commitment a support abolnau written a ti chu jih tho a apeh diuvin asei uvin, itobang khat a hiche commitment kibol chu Centre le state nin agel theilou, abol thei talou le Manipur a government thah semdohna dinga pan kila lou ding ahi tin ana kihoulha uvin. Chuteng le Kuki Zo mipi ten political solution amuna diu final deadline chu 2027 general election chan gei ahi dingin jong tepna jong ana nei uvin ahi. Alangkhat kit in Manipur a newspaper ho ahin, alhangpi in print media ho le social media hon Kuki Zo MLS hon Manipur a government thah semna dinga pan ala diu ahitai tin thusoh ana bol uvin ahi. Chule national a newspaper minthang mama jeng The Hindu ten jong hiti hin government formation a Kuki Zo chate jao diu ahitai tin jong kichehsel in ana phongdoh kit uvin ahi. Alangkhat a tuni chun Central Government in Kuki Zo te SO groups ho toh akikah uva palai a amanchah u interlocutor pa AK Mishra chun Manipur ahung phah in, ama hi Kuki Zo te MLS ho Manipur a government thah semdoh ahina dinga ahung jol ahi dan le anopna ding theina teina diuva Centre in atumbeh a ahin sol dan uvin thulhut akimun ahi. Thulhut in aseibe na a chun AK Mishra Imphal ahung lhun jou ahin Churachandpur le Kangpokpi a CSOs ho phabep jong akimupi in akisei in, ahin aman Kuki Zo CSOs lamkai ho le MLS ho akimupina thu hi achen achai ima asei naipouvin ahi. Mishra hin Kuki Zo te MLS ho le CSOs ho phabep jong jing le Assam a Khanapara muna akimupi kit dingin jong akisei in, hiche lai mun akiseina mun jong hi date 13 jani a pat a Kuki Zo ten kihouna anei jingna mun u danin jong akisei kit in ahi. Alangkhat a hiche thu a hi Manipur a government thah January 21 le 28 kikah a hi semdoh ahi teina ding agot u BJP government lungput dan chuteng le amaho plan dan hi newspaper dung ho a akimu thei in, chuchu ahi talou jongle February 13 kah a vang hi soilou hela kitungdoh tei dingin akisei in ahi. Hiche government semna ding thu hi jani vela chu Manipur Assembly Speaker lui Satyabrata in jong Delhi ache jou jou a press meet aneina a press ho masanga chu hiti a hi February date 13 kah a hi BJP government Manipur a hi kitungdoh kit ding ahi ti chu ana sei kit chu ahi kit tan ahi. Manipur a hi Kuki-Zo chate MLA ho 10 lah a hi BJP MLA hi sagi um ahiuvin, amaho chu Nemcha Kipgen, LM Khaute, Paolienlal Haokip, Letpao Haokip, Mongarsalou Sanate, Vungzagin Valte chule Letzamang Haokip ahiuvin ahi. Tuchung Guwahati kikhopna a pan gala lou ho chu LM Khaute, Vungzagin Valte, Kimneo Hangsing, Ngursanglur Sanate chule Letpao Haokip ahiuvin ahi. Ahin amaho agapang lou chengin jong akihoulhahna ho chu kinoppi, chuteng le endorse kabolpeh uve tin jong thusoh ahin bolin akiseiyin ahi. Hiche ho thu jeh chun tuni chun Kuki-Zo ho chenna mun ho adeh deh a Churachandpur, Chandel, Tengnoupal lang ho a ITLF makainan political solution kinthei lamtah a government in eibolpeh in diuvin kiphinna ana umin, popular government jop lou ding thu a Kuki-Zo chate rally ana cheuvin ahi. Iseibe nom u chu hiche ho thu a hi KNO, UKNA, UKLF, MLA ho le CSO hon masang lang peh a chu popular government semdoh dinga pan alah louna ding thu ho hi, hiti a hi newspaper ho le print media ho, chuteng le social media ho dung ho a jong ana seisao chu ana hi kit tan ahi. Chuteng le phat masa langa chu UKNA ten hiche chung thu a hi popular government MLA hon ajop uva ahile, amaho cheh in mo akipoh diu, chuteng le nampin jong kisupport lou ding ahi tia jong chu PR ana bolsao chu ahi kit tan ahi. Alangkhat a KZC chairman pu in jong tuni ITLF ho tohgonna noiya ahoulimna a chun popular government kisem ding, kitosot lehel ding ahi, chuteng le popular government hi MLA hon ahin sep ngeingei uva ahile, Kuki-Zo te sung kikah lah a boina tampi hung umdoh ding ahi ti thu jong aphongdoh kit in, chuteng le ITLF ho mama in jong hiche chung thu a hi, hiti a hi popular government semna a MLA ho ajao le boina um ding ahi, chuteng le kitosot lou ding ahi tin jong aphongdoh kit uvin ahi. Ahin tuni gei dinmun a hin hiche thu a hin i MLA hon jong khatchan ima asei hih lai uvin, u jong u po hih beh jeng uvin, athu umdan hi thusoh ho a kimu hi adih ahile, tua hi government semna a jao diu, ithil thum u hi 2027 election kah a eipeh diu tia hi nampi hi ahin jol lhah got kit diu dinmun a um ahitan. Ahile government sem a apan uva 2027 election teng ithil ithum ho hi imu lou lai u le, amaho mama in keiho kadin kit diu, kanatoh ban kajom na diu a keiho mama kakai lou u ahithei tapoi tia amaho kailou khoh dan a mipi ahin lhep lhah uva, plan anei dan uva hingap hitam ti jong hi seithei lou khat chu ahi kit tan ahi. Ipi chu hile election ahi a, lamkai kiti popo chu mipi bei a koima lamkai thei ahilou heu hitin, mipi chengin lungthim lunglim keichan koi u hitin, Pathen in ase apha lhekhen theina lungthim eipeh u lungthim hi chingtah in pakeichan mangchau hitin, aban chu eiho mipite kingaito to chu hisah u hitin, chuteng le Pathen a kingai popo ute ti chu ikitepnau hisah u hitin, tukah lah ukeng ni hon eiphin phin ho ahi a, Manipur a popular government sem ding thu a idinmun ho ahi a, chule political solution thu ho cheng hi taona a ihaimil lou diuvin achainan nam mipite koma taona inei pum uvin. Tun achaina a dingin Pi Gladys Vaiphei houlimna popular government thu a athusei ho ngai u hitin, tuni a dinga thusoh hin sei ho hichan hi hisah u hitin, hichan hin chai ta hite. To agree to this popular government. For me, they are popular in killing us. They are popular in murdering us. They are popular making us homeless. They are popular in capturing our own properties in the valley. Amahon valley khu phatcha a capture uva ta chu. Phatah cha a capture un tin eihon, ei thingtang pa in, eihon i village le i boundary le i buffer zone khu phatah a i gat uva ta chu. Ei jou lou ei chu. Ei jou lou a ei khoi thei lou nung u bang jeh a eiho va kun lut lut kit di. Why should we bow down? Why should we bow down? Mi hin ati uva chu separate administration chu namu diu hinam? Are you going to get this? For me, they're not gonna give it to us. We have to get it from them. Tua le i ki separate u, we are separated, we don't live together, we don't choose to cross paths with them. We stood our ground. Bang ei bol thei uva, they cannot do anything. They can't put a rope around our neck and pull us back to the valley. No, we choose not to go there. When we have fought for 2.5 years, almost 2.5 years, separated from them, not depending on the valley, why should we compromise? Even thinking of going back and forming a government with them, it's a big no.